Nali tu mafan la so video long nang ke wan pi mate nang ke than ponji la bang ke offline ben ko son si ration card ke apply ning jima la pen form ko son si ka fill up ning jima la so process si pini nali tu mafan la so video long nang than pachini ponik po nali tum la so YouTube channel la long jong si nang ka humri milang pulote ka chinghon pe nali tum subscribe igon la pen video nali tum share ponikon tangke non ko son si ration card offline ben ka apply ning ji la pen form ko son si ka fill up ning ji copy pia document si kenang ji ma la so puthak le non la bang so video long pathek pen che than polo nang la pen lang polo nang tangte non che than polo nang ko son si la bang so ration card a form ka fill up poning ji ma la pen la bang so form fill up ik det pen aphi kunasi ki jogdam ning ji la pen documents copy pia son si kenang ji ma la so puthak non pathek pen lang polo nang la pen nali tum area la bangke non ration card akimi apply cheng bom ne cheng chene la bangke puthekte stame dak nilitum area la bangke cheng ponik bom no ration card ka apply stame la pen online koson si ka apply ning jima la bang so puthak nili already video nalitum pan nangke wan video nalitum langle lang pulte lang dam ikon la pen non bangke la bangke offline ka apply a process se nili nang litum pan na than pachini ponik po lapen labang so form na litum area long stami cheprek chat sitami thekji lapen dak ni litum area form bang le na litum non la screen long thek po long ikpo na sorting si hadak stami long ikpo sitami non dak ni long ki do labang ke lan clear ige dat lo form bang ke lapen kiching si na litum ladak photo pabonang po la ka apply vek abang phi ba abang photo si pabondo nang po lapen la pabonik det penapi copy ration card si nalitum ke apply jima ration card stami dak doigo APL do BPL do lapen AAY do lapen MMASY do nalitum copy ration card si kenang jima la card type along nalitum fill up do nang po dak to igdet penapi number 1 lo dak cheng lo labang ke particulars of the head of the family mate ka apply vek abang phi abang pu amen tok nang po name of head of family dak bang ke apply vek abang phi mate abang pu amen tok nang po lapen hola ka apply vek abang phi abang pu pay amen stame tok nang po lapen apu amen dak tok nang po mate father name lapen mother name tok nang po jongsi pinsole apply stame labang ke tok nang po arlo sole apply stame tok nang po lapen arlo so jong si apply dun pulo tangte da arlo so mother name lapen arlo so father name fill up that penapi dak bangke husband name mate apena namen la bangke tok do nang po suppose name along bangke lapen la gender la box teklong ji gender long bangke arlo suma mate pin suma male ma female ma nalitum female pulte dak la gender la box along female tok do nang po lapen male pulote male tok do nang po lapen date of birth nalitum Aadhaar card long lang iko Aadhaar card long ateng le la so box long date of birth bang fill up dun nang po lapen date of birth dak to ik date lo pulo tang te la age mate arta nalitum calculation ikon dak date of birth long pen lapen pinning 2025 an nalitum calculation ikon lapen ko an makilong example 31 pulo tang te nalitum la age podim la so box long labang so box long nalitum tok don nang ikpo la age tok det mate arta tok ik det penapi nationality labang kinalitum tok nang po nationality nalitum Indian pule nalitum tok ikon laben Mrs. Elar da panalitum mobile number jong sido pulo tangte la bang so nili color bang dek change ponik po labang so box long nalitum mobile number labang ke fill up do nang po laben mobile number nalitum fill up ik dat lo pulo tangte bank account jong si do pulte nalitum non pen bank account bange pidon etsme athema bank account non pen pidon lo pulote nalitum oruna do le long pustame labang so daki pidon na bank account long si nalitum oruna do etangka stame long ikpo lapen bank account number dak tok do nang po lapen bank amen kalte branch amen la so box long tok don nang po lapen bank lapen branch amen tok ik dat lo pulte job card jong si do pulte job card number nalitum la so dim tok ikon lapen job card number nalitum tok igdet penapi jong si BPL ID do pulo tang tinalitum BPL number tok do nikon avi pulote nang nelo tok ti deta chok lapen
present address lo address ka fill up neng ji kiching si dagbang ke state fill up nang po lapen district tok nang po lapen la subdivision konatman la subdivision amen tok nang po circle adim la nang litum area amen le tok ta chok ji lapen labang so box long nang litum ke ka fill up neng ji labang ke rural ma urban ma pulutang te nang litum dak la so box long nang litum r le tok doni kon r tok ik de penafi la blog amen nang litum thek long ji nang litum la blog amen dak tok ik nang po lapen blog amen tok ik de penafi nang litum dak gp lapen town amen tok nang po gp town amen koson se longji ma pro tangte nang litum la area men le la gp town podim le tok stame thangti ji lapen nang litum la gp mate town vcdc to amen tok ik de penafi la ward number mate la village amen dak nang litum rong amen bangke tok nang po lapen nalitum ningkan an jaitha nalitum amina hema mat nalitum konane room bhara sigitu ma labang nalitum la sodim kitok don nangji kinang sot athema ladak bang ki hini option long nalitum theklongji la sodim hini option long on house lapen rent house budo nalitum amina hem pulte nalitum on house bu labang so box long nalitum tok don iknang po lapen jong sinalitum rent house jong si room bhara jong si enpote la ahema malik amen la sodim ki tok do nangji kenang ik sotlo lapen landmark locality colony purotang ti nalitum dakpen piduna po landmark nalitum la area men le tok don stami chogik ji lapen la pin pu tok di men nalitum la pin code bange tok don nang po lapen pin code tok ik det pen afi nalitum census house number ko anma nalitum la house number la sodim fill up don nang po lapen la house number fill up that penafit election data mate as per voter list ating penalitum la election data bangke tok do nang po Lok Sabha constituency it's HPC konatma pulte nalitum chinni pulte nalitum area Lok Sabha constituency amen chinni pulte gogolong lang ikon hoda nalitum thekpon long ikpo lapen la assembly constituency mate LEC nalitum konatma la nalitum chichini ni pulte nalitum gogolong lang ikon hodak stami nalitum long ikpo lapen voter list along nalitum lang lo pulto dak stami voter achap mate voter list long stami nalitum thek longji jong sinalitum along 2008 ba 2005 voter list 2017 lahaya voter list aban jong sido pulte nalitum ko soninkan voter list details sinalitum dak ka fill up dun mala soninkan stami voter list aningkan stami la sodim tok nangji example apan pinning voter list sinalitum kipidun ba ka fill up dun pulte nalitum dak 2025 plus bang sa box along tok nang po la sodim tok ik det penapi nalitum dak number of la polling station technology polling station ka anman nalitum polling station number la so bang sa box along fill up nang po lapen polling station amens astame nalitum ladak thek tok nang po example apan nalitum polling amen jong si karbitich LP school pulo tangte la sorting nalitum tok do nang po example pansinili school amen stami puponik derlo lapen serial number hoda voter list long lang lo pulte nalitum amen serial number ko ansi ke do mahala so serial number stame las pang sodim fill up do nangji kenang sorlo apen voter acha pate voter list long lang lo pulte nalitum hoda stame house number che thek longji hola so house number la sodim fill up do nang po lapen atha ke tok la present address pen permanent address dong si isivet pulte nalitum labang sa box along la putik pichota chokji lapen la hailong bange fill up le data chok iglo jong si present address pen permanent address dong si cheprek lang pulotang te nalitum puthal labang sodim stami state subdivision lapen district circle lapen rural ma urban ma latak kitok dunang ji lapen block lapen gp town war village lapen landmark colony pin number lahai kitok dunang ji kenang sotlo jong sila athak present address pen permanent address jong si isivet pulotang te niliamo ta pulo labang sa box along tik pik dunon lapen puthot labang ke page number 2 lo non page number 3 long dam tun lo na dabang ke professional details na litum ka fill up dunang ji ladakta kenang sotlo professional details occupation na litum ko psi si klema example jong si arlo somen pen jong si apply dun pulotang te housewife pule na litum tok dun ikon labang so abok salong lapen ningkan isilong ko an si ka income ma labang so income
stami atangka stami dak tok do nangji kenang solo example ningkan isi along ilitum kiduk de datum bangke suri thongke plike banda income on e lasina litum daki kom nailo 25,000 let tok don ikon nalitum gas connection doma vema lata nalitum kipidun nangji kenang solo LPG gas connection details jos nalitum long do pulo tangte nalitum gas company amen gas agency amen kapen consumer a number nalitum ladak pen ka fill up dun nangji kenang solo jong se gas avi pulo tangte nalitum gas connection avi pulte labang sodim not available pu nalitum tok dun igon lapen number 4 long dolang for exciting family identity card ration card holders only lai la bangke nalitum labang so box lapen la so box long nalitum fill up dun nang nelo lapen la Dr. Tek tulong ji lai long tan nalitum fill up le data chok exi lapen number 5 long do tulang for new family identity card ration card applicants puthot dak details nalitum ke fill up dun tunangji labangki kenang sotlo Kicengsi nalitum dapen statement district amen subdivision circle lapen nalitum rural ma urban ma la box along tok donang po block amen lapen GP town lapen village mate ward a number lai nalitum dapen ke tok don tunangji kenang sotlo jong se lai ke tok details nalitum chinni plote amon nalitum la first page long ke tok details long lang dampen nalitum labang so box long fill up on igon lapen copy pia documents nalitum kipi dun man lata nalitum ladak pen check las bang sob lahaya box long nalitum tik kipi nangji kenang sodlo lapen kecing si la so box long nalitum tik pi gon jong si kumani nalitum family members long ki edun ji oso jong si ningkan kepen jum hek pulte alang litum birth certificate kipi dun nangji kenang sodlo la number 2 along nalitum box along tik pidun igon jong si do pulo tangte osomar at ponji pulo tangte jong si ningkan kepen athak lo pulte nalitum la birth certificate bange pp data chok la pen la bang so box long stami nalitum tik pp data chok lo lapen number 3 lo nalitum theklongji voter list 2008 pot sinangji pus tame 2008 pot bangke non molom kilongji la bangke sungkrungji la sinalitum 2025 pole pidon da chokjis tame labang so box long nalitum tik pi gon lapen number 4 la nalitum pinang nelo lapen number 5 ong nalitum pinang nelo lapen address proof of number 6 to nalitum theklongji labang so box long stame tik pi gon lapen la sodim nalitum la ka apply back abang phu mate abang payment tokdon tunang po ladak tok igdet pena pi puthot nalitum command tu arnisi labang so form ko submit jima la so det dak to igon lapen la sodim nalitum la ka apply vega abang phu abang pi amen puthot dak sign mate signature labang ke dak pidonang po signature pithek the pulte nalitum stamper duje stamper along arim pen bear stame la sodim thang theji lapen family identity card ration card data entry form labang so form stame ka fill up dunang ji labang ke kinang sodlo labang ke copy form ma pulte ta nili nang thanik po ke chengsi nalitum copy card fancy ka apply ma la so card amen la da ke tok nang ji kinang sodlo lapen ladak bang pe family details lo including head of the family ka apply vek abang phi ba abang phu details tame labang so box along ka fill up dun nangji labang ke kinang sodlo ke chengsi serial number nalitum tok nang pola number 1 along ladak bang ke photo pa bonang po da kuma photo si pa bonang ji ma pulo tangte lage apply vek abang phi ba abang phu photo labang so dim pa bon pa na po photo pa bon det benefit name of the members the amen si tonang po amen to igdet pen aadhar card number la pen aadhar card number to igdet pen female ma male ma la sodim tonang po date of birth tonang po la pen arta ka anma la to tonang po jong se voter id do pulte voter list along serial number ko anma la sodim tonang po la pen father amen tonang po la sodim la pen mother amen tonang po mate apu pa amen tonang po la pen suppose name da bangke la arlo sujong se apply pula pin somen tok do nang pula sodim suppose name la pen relationship with applicant pudo la bang sodim la bang ke da ow mate own pule tok ta chong la pen s sel pule tok ta chok ji la bang so abok so long nationality indian no la pu bang nalitum tok te data chok lo la pula las abok song bang ke kichengsi la ration card ka apply vek abang phi details nalitum fill up that pen phi puthot dak serial number 2
tok nang po serial number 2 long bangke jong se arlo so jong se apply pulte pinso mate apenan a photo dak pa bon nang po lapen apenan amen tok nang po Aadhaar number lapen da female ma male ma la tok nang po date of birth tok nang po arta tok nang po voter list long serial number ka anma la so serial number dak tok nang po lapen father name lapen mother name me tok nang po lapen dak suppose la bangke nalitum dak bang arlosamen pen si apply po dak bangke arlosamen puthot tok don tunang po tok dat pen hola ka apply vek abang phu ba abang phi pen ko pc ka che pho ma ko peer relationship si doma la so relationship details dak tok nang po example non bangke arlosamen pen jong si apply pulte dak ke relationship la bangke ka apply vek abang phi pen ke wife lo cheplang po si wife tok don nang po nationality nalitum la indian tok nang po la pu ki jut sia box la fill up le data choklo la pen la son dak thak dak nalitum add pon bom nang po 1 2 3 3 long bang kenda ke osomara men len osomara photo pa bonang po lapen Aadhaar amen to nang po Aadhaar number lapen lahai details lahai bange tok nang po isiver lo lahai details long ka fill up nei an la bangke lahai photo lapen details na tum pa bon ik thai pen avi labang sodim puthot amen chi tok nang po mate sign pinang po signature pinang po ka apply vek abang pu mate abang via signature lo komantuar ni sis ka sami jima la so sami det la sodim pido nang po la pendet ki jut sia form lo acknowledgement alo lo ladak bangke adjust tame nani tum fill up na ne lo hini ke thoman chot dak bang fill up nang po fill up nang ji da amen to nang po la penda photo isi pabon nang po la hini son le nali tum labang sodim fill up lo plo tangte la aberan mangke nali tum dak pen fill up nang ne lo la bangke odak labang so form ka receive authority seal la pen signatures alang litum seal hai bangke pen ipon ikpo fill up on ikpo receipt number la pen date of receipt la hai la bangke la pen labang so form na litum fill up ik thai la pulte documents ka pa bondo neng ji la bangke la pulo nili nang thanik po documents ko pi son sikinang ji ma pulo tangte khala ka apply vega bang phu abang pi Aadhaar card nang po la pen voter id nang ji la pen bank account la bangke pidon nang po la ki thomle na litum pidon ta chokji la pen la pidon pen api la members tuma documents pinang po pinso Aadhaar pinang po la pen voter id pinang po la pen la pinso la bangke hini vet ta chok jong se head of the family jong se arlosamen pen jong se apply don pulo tangte pinso la bang voter id Aadhaar card don po la pen osomar atum jong se ningkan cap pen abad lo pulo tangte alang litum Aadhaar card le dak pidon anta chok ikji la pen oso jong se ningkan cap ring plichet pulte alang litum birth certificate ki pidun nang ji labang ke kenang iksot lo lapen labang so form na litum ke thondam nang ji labang ke kunat mana litum la sang ka oliver halabang so dim sila so alo bang ke thondam nang po alang litum office along labang so lo bang ke pale ikpo jala sonlol offline ke apply ji a process labang ke la sinali tum labang so video ke lang pen kosan maning samang samse ma labang so video comment long thau tok pen than pachini ngon la pen konanat area sinon ration card ka akimi ke apply cheng pon boma nalitum tok pen lata nalitum than pachini ngon video nalitum share ikta kar beng long aras tami pela iknang la pen pachini ikna la sonsona video mate la sonson update nalitum kilong versi la pen kilang long versi apan pura labang so youtube channel labang ke nalitum subscribe ingon nasi domi thakmi kadu kavi kar british 2.0 youtube channel long kilang ara doan panstami nilin pen kardom